Gaburi daire so. Video banaibatte puro ready. Aro dekkong gudi humur bo. Crocodile lo. Bakko pani ar tige thake sot di don. Aro iyen so gufa type or ekke. Hintu lamba manuccune ducche bak. Bole bole mui adonge siyot. Ekkana muiyo ekkana te dus no fange. Bandoccere dekkong ade, bandoccere sajangotte. Ugun tige thage baneyon. Bandocce ta sofore aja gurinei ekke real o dok degede aro. Aro iben hi hijeni? Hi pigua na hi? Abada abada video baneyo no zanong. Ekken guri baneyo. Aro ei accun maj duribatte bacche agonde obode sigon nola nukli ac. Ac no, iye hi honne? Boga. Magrok, bor magrok. Uguredi thage don bane. Aro muhala bandor dekkonge, olotte olotte muhala bandor. Gacchunot udi agonde. Nukli bala. Magrokkore ekke hayottun siyonge. Aro ei gacchot dibe panda agonde. Ekko dol. Dole dale guri don. Ekka sebar gurinei. Aro indi ul dekkonge, ul. Lamba lamba ul. Nukli ul. Aro se hure ekko manuj bucchi batte. Dibe tinno maj peye. Bodro guri silunot tigene tige maj dorer te sigon nala buttu. Aro iyot photo tudibar tige thage don bane. Ekke dol. Ekkuyo photo no udong hintu mui siyot. Aro ei goran. Ekka aram obode se bidire. Dol sajeyon. Aro ei train soan. Baccoi baneyon de. Baccoi, gaccho. Redot bai dol dibo de light-tun judi jolon. Dol guri baneyon ene, ei jinissani. Indi balukko ecchon manuj, sigunore ekka lajeyonge. Aro indi gaburi dagi photo video utodon, ei fulun dol peinei. Bana fulun photo tuli tuli video guri guri royonge. Iye soi fulun. Ekke dol. Aro ekko iye anaconda sap. Uguredi thai bere burai toi don siyot. Aro ei hattolun okke badittun duri docchonne. Hebar mone hoiyede, anibar mone hoiyede isu. Ene bade mui hattol.